Ia, viia le Atua i lenei itula afiafi. Manatu o lea ua tatou i ai i taimi e amata ai le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia ae le i amataina le tatou faasoa, ia, muamua ona ou tuuina atu i le susuga i le faifeau ia Muaimalae, ia, amataina ai tatou se tatalo i lenei taeao, i lenei afiafi, ia, amata ai lea o le tatou mafutaga i lenei afiafi ma lou faaaloalo lava i lau susuga. Praise the Lord. Aleluia. Matou faafetai tele lo matou Tama i lenei afiafi. Thank you, Father. Matou siitia le viiga o lau afio, aua o le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau. O le Tupu o tupu, o le Alii o alii lau afio. Aleluia. O le amataga ma le gataaga, o le Alefa ma le Omeka lau afio. O le Atua oe e te muamua e te mulimuli. Aleluia. Matou faafetai i lau afio, Aua ua iu foi galuega o lenei aso sa feagai ma i latou i galuega lo matou tama, i le ulufafo ma le ulufale, o luga o ala televavave sa uia, o totonu foi o fale faigaluega sa i ai lo matou tama. Matou te talitonu ana le asenoa lau afio sa ia i latou ma i matou uma lo matou Atua. E le mafai ona matou tuvae mai lenei afiafi lo matou Atua. Le aso 23 lenei o lenei masina o Novema lo matou tama. E ui lava ina matou afatia i peau vale o lenei olaga lo matou Tama, ae leai se tala vale o faalogoina e i matou. Ua na o le leo o le alaga fiafia e matou te vivii ai pea ma tapuai atu ia te oe lo matou Atua. Faafetai tele lo matou Tama. E i ai taimi e taugalemu ai ma taimi e le taugalemu ai le soifuaga lo matou Tama. O taimi e oo mai ai matagi ma afa, e oo mai ai timuga ma lologa lo matou Tama. O mafuie A o matou vaavaai atu foi i taua ma fevaevaeaiga o lo o faia mai o i Isaraelu, ua le gata foi lea o Palesitina ma nisi o atunuu o le lalolagi i lo matou Tama. Peitai ane, o lenei atunuu o Niu Sila ua matou nonofo ai, faafetai i le filemu o lau Afio, o lo o matou fiafia ai pea e matou te alalaga ma vivii atu ia te Oe. Ava le Tama, le Atua Silisili Ese lau Afio. O le Atua o le faamalologa, o le Atua o fai vavega lau Afio. Matou faafetai tele i lau Afio. Foi pea ia te oe le viiga o le faamanu ma le faaneeneega, ina ia ofu ai oe, laei oe, faapaleina lau Afio i viiga lo matou Tama. Matou valaau i lou Suafa lo matou Tama. E faia fua lenei faamoemoe pe a le auai mai lou Agaga Paia mo i matou. Maua ma le Sui Taitai lo matou Tama ia Tuimauga lo matou Atua. Aemaise foi le faafofoga mai o le Susuga ia Mike lo matou Tama e ana lenei alaleo lo matou Tama. Ua faatagaina mai matou te omai matou te galulue ai ina ia faalauteleina pea le feau o le Malo o lau Afio. Na pau lava lea o le feau e silisili i lau Afio lo matou Tama. Sa i lou fatu o le feau lea o le feau o le Malo lo matou Atua o lau Afio. I le tau ona matou faalauteleina lo matou Tama. Talo e lau Afio, amataina e lau Afio, toe faaiu e lau Afio lenei fa, nei faamoemoe o lo matou Atua. O la matou faasoa lea lo matou Tama e matou te avatu ai le viiga ia te Oe lo matou Tama, ma ia tumau ai ia te Oe e faavavau. Talo foi manatua nei o matou matua taitai i lo matou Atua, le Aposetolo ia Kale Varia Faapaia Tuigamala ma le faletua ia Heda Tuigamala. Ia i ai lau faamalologa ia i laua le tino ae sili le agaga, aua le taitaiina o lenei galuega lo matou Atua. Aemaise o lala taitasi o le matou galuega lo matou Atua, o lo o matou auauna atu ai pea ia te Oe. Ua toe o se aga ona matou tuvae lea i le faaiuga o lenei tausaga. Ae faafetai tele lo matou Atua, o Oe a sa e tautai mai la matou folauga lo matou Tama. O Oe foi e to'a ai le aupeau ma malu ai le vasa lo matou Tama. E i ai lenei afiafi lo matou Atua. O lena le matou tatalo lenei vaega o le afiafi. Faatasi paia mai lau Afio mo i matou. Iu atu mea uma ia te Oe i lenei po, tumau le faatauvaa ia i matou. Ona o lou Suafa Iesu ua matou valaau atu ai nei. Amene. Amene. Ia, talitonu o lea ua i luma o le Atua le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei itula afiafi. Hallelujah. Manatu o lenei afiafi o le a tatou fai mea faasolo. Ae le i avatua se upu mai le Afioga Paia a le Atua, ia, muamua i faatalofa atu i le paia o le lasilasi o le tatou mafutaga, e oo mai mua mai luga o upega tafailagi, ia, aemaise foi o Facebook, ia, faatalofa atu ia te oe i le Suafa o Iesu. lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, ua mafai ona tatou mafuta i lenei itula afiafi. Amene. Toa le faatalofa i lenei afiafi, paia o le aufaigaluega totofi a le Atua. Amene. So o se fatafaitaulaga o nonomanu ai, ona o le tauasuina o le ipuvai o le ola i so o se so o se tovine, ia, manuia atu le Atua i la outou galuega fai, Amene. O lo outou galulue ma gapatia ai timuia ma laina, ona o le talalelei ma le feau o le Malo o le Atua o lo outou galulue ma auauna ai. Toa le faatalofa i nai tuaa matutua, nai toeaiina ma matutua, ia, aemaise foi o le malosi o le o le nuu, ia, faatalofa atu ia te oe le Suafa o Iesu Keriso i lenei itula afiafi. Loa foi lenei Maota po o lenei fale tapuai i susuga i le faafeagaiga e oga lenei malu, faletua aemaise o le paia o le Ekalesia. Ia faatalofa atu i lenei itula afiafi. Toa le faatalofa taitai aemaise foi le susuga ia Mike ia, ma le faletua ma le nofoalo ia o lo o faatautaia lenei polokalame taua. Ia, o le logologo puialii o le talalelei o le Malo o le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia, aemaise foi i so o se fale po o se e oo atu ai nei alaleo, ia, fai faafeiloai atu le Suafa o Iesu i lenei itula afiafi. Ia, o lea ua talitonu o lea ua tatou i ai i le Tusi lona 17 i lenei itula afiafi, mai o le tatalo a Iesu. Na e fai mai ai o le tatalo a Iesu i lona Tama. Lea ua tatou lasia, ua uma le taimi na mavae atu lena vaiaso, ia lea sa tau talatalanoa ai ia i le i le a foi i le mavaega a Iesu. Ia, a lea ua tatou oo mai i le tatalo a Iesu na tatalo atu ai o ia i lona Tama. E pei ona tatou i ai, e leai lava se isi auala tatou te maua ai, tatou te tatalo i lo tatou Atua na te faasino tonu mai le ala ma le mea tatou te savavali ai, ia o tatou i ai i lenei lalolagi. O le tatalo la a Iesu, e manaia ia pe a e tanu e faitau, maintain lelei ia faaupuga, ia aemaise foi o manaoga o Iesu i lona Tama. Ia, la e i ai tatou i totonu i, a fai mai le amataga o le tatalo a Iesu, fai mai ua fetalai atu ia e mea Iesu, tepa ae lea ona fofoga i le lagi, faapea atu, Lou Tama e, ua oo mai le aso, tuu mai ia le viiga i lou atalii, ina ia tuu atu foi e lou atalii le viiga ia te oe. Praise God. O le tatalo o Iesu o la e tatalo faatauanau i lona Tama. Na, fai mai, Ua oo mai le aso lou Tama e, tuuina maia ia le viiga i lou atalii, se i toe tuuina atu e lou atalii le viiga ia te oe. A, o upu o le, a le, a le, a le, o upu a Iesu, o upu o la e pei o la e talanoa i lona Tama, a, e faapena foi lo tatou naunau i lo tatou Tama. A tatou tatalo pei o la e ta te talanoa i lo Tama, a, le a le mea ta te manao i ai, la e tai pei ta te talanoa so te Tama, la e ta te Ta te, ta te naunau i ai, a, ma ta valaau atu i ai, lou Tama e, ia aumaia ia, a, le viiga ia te au lou atalii, a, te i toe avatu e lou atalii le viiga ia te oe. Auā ua e foai mai ia te au le pule i tagata uma lava, ina ia avatu ai e ia Ina ia avatu e ia le ola e faavavau ia te i latou uma lava na e foaina mai ia te au. A mea lea tatou te vaavaai ai le matagofie o le tatalo o Iesu i lona Tama. A e le gata o le tatalo o Iesu i lona Tama, o le taimi ua oo mai taimi ua tuuina atu e Iesu lona ola, a, la ua oo mai le taimi, lea ua amata ona oo mai le taimi, a, fai mai le tatalo a Iesu, Lou Tama e, tuuina maia le viiga ia te au lou Atalii, ina ia toe tuuina atu e lou Atalii le viiga ia te oe. A, aua o lea ua tatalo Iesu, ae oo le taimi i le lona 18 na i ai, a, ua oo le taimi e faamasinoina ai Iesu. A, a o le tatalo lea a Iesu, o la e tatalo i lona Tama, e le gata la i I le tatalo a Iesu i lona Tama, a o la e tuuina atu mai ma i tatou uma lava. A Pastor? La ua tuuina atu ma i tatou uma lava, e le gata o tagata kerisiano, o tagata o la e matatau i le Atua, a, o tagata o la e fiafia e fai le finagalo o le Atua. Tagata o la e mulimulitai le Atua ma Lona finagalo, a, o tagata ia la e tuu atu e Iesu i lona Tama, a, ua e vaai foi i le tatalo a Iesu, a e matagofie ia o le tatalo a Iesu, o la e e lavea uma ia tagata kerisiano uma lava, afai foi la o la e te faafogafoga mai, o la e te matau ma e mulimulitai le finagalo o le Atua ma faia le finagalo o le Atua. O lea e lavea ai oe i totonu o le tatalo lea a Iesu, a, o la e valaau atu i lona Tama, e faafofoga mai lona Tama ia te i tatou, a. O le mea foi lena a tatou tatalo, tatou te tatalo i lo tatou Tama, ali pasi, e aumai lea le manaoga la i lota loto, a, e aumai ai foi le manaoga i lota loto, a. Mea na e taua ai lo tatou tatalo i le Atua ma le faatauanau ma le loto atoatoa i ai, o la e atoatoa i ai lou loto. A tatou te fai mea sili, a o mea sili tatou te fai mea sili i lo tatou Tama, ona faafofoga mai lea o lo tatou Tama ia te i tatou. Ia, se ua umi Pastor ae faasolo atu. Malo, malo, faasoa lenei afiafi. Hallelujah. Tele mo le faasoa. Ioe, e matagofie lenei foi mataupu e 17. Amene. O le tatalo, masalo o le tatou manaoga foi lea e tatou te malolosi ai, Pastor, o le tatalo. Lea na faataitai e Iesu, fai mai e, na valaau ai, fai mai ua faasaga ea ona mata, a, ua vaavaai atu i le lagi, ma valaau atu i lona tama, tuu maia le viiga, a, tuu maia le viiga, e faapena ona ou maua ai le malosi e faaauau ai le galuega. E le mafai ona ou faia toatasia le galuega. Lau Tama e, tuu mai ia le viiga ia te au, ina ia mafai ai foi ona ou tuuina atu le viiga ia te oe. O le manaia o lenei mataupu, ona e le i faalagolago ai Iesu o sona malosi. E tiga ona iloa Iesu o ia, o ia o le Atua lena, ae sa valaau i lona Atua. E le pei o tatou e pei e maua loa le malosi ma le poto o le tagata. Galo le tagata na maua ai le malosi. Pei foi la o tatou foi. Pei foi lea o se valaau pe o au ma lou atalii. O lea ua faapea mai lou atalii ia te au, Dad, se i e faamanuia mai ia te au. A leai lau faamanuiaga, e le tau lau o le faamoemoe lea ou te sauni atu ai. E faapena le tatalo lea a Iesu i lona Tama. Ona e le faigofie le ala lea o le a tapena atu i ai Iesu, e le faigofie. Ae a le valaau la i lona Tama, e le taumate lava, e le iu manuia ona faiva. O le mea lena lea sa manuia ai faiva o Iesu, ona sa faalagolago e lona Tama e ala i le tatalo. E pei o le tulaga foi lena ia tatou e tatau ona tatou faataitai ai i le mea lea. Aua ne i galo ia i tatou le tatalo i lea aso ma lea aso ma le anapogi. O mea ia tatou te malolosi ai. O a lava, leaga e le o toe faigofie le agai mai o le fili e lepetia le tatou faigamalaga, Pastor. E le o toe faigofie, ua malosi foi le sau o le tiapolo ia. Ae o le mea e manaia ai, ona e sili atu le malosi o le o lo o i totonu ia i tatou. O le Agaga Paia lea. O le tatou fesoasoani sili lena mo le taimi nei, o Agaga Paia. Le Afioga i le Agaga Paia. A tatou le o faatasi ma pipii i ai ma tatou fesili i ai, ia ou te manatu lava le tatou faigamalaga e le tau lau o le tatou faamoemoe. Aemaise o lea o le a tatou agai atu foi i le faaiuga o lenei tausaga, Pastor. E le iloa foi e le tagata lona 5 minute. Pei o le agaga lena o lea e tau taumafai atu ai se faamatalaga foi i e o faafofoga mai, ia aemaise foi o matou aiga, o ou foi aiga. Aua ne i manatu faamaualuga le tagata i lona malosi, lona poto, e e tatou te le tau ai lau o le tatou faamoemoe, e le iu ai le tatou faamoemoe i le tatou savaliga o lo o tatou savavali ai. Ae a tatou savavali faatasi ma Iesu lea, lea e valaau i lona Tama, na malosi ai o ia ma le, ma le toe faasagasaga atu e faaauau le isi galuega tele lea, lea e agai atu i ai Iesu. O tatou mafaufau lea i ai i, i, i mea ia e fai e Iesu, e le gata o lana faamalologa, o ona vavega, e sau mai luma, sau mai tua vavega o lo o faia pea e Iesu mo i tatou. Aua o ia o le Alii o le faamalologa. Aleluia. E, e, e tatou te le mafai lava, ma ou te tau atu i lenei afiafi ia o faafofoga mai, tatou te le mafaia lava ona faia o se mea tasi. Pe a tatou le o faatasi, e fa, tatou te faataitai mea ia e fai e Iesu. Ioe, o le, o le valaau atu lea i lona tama, Lau tama e, tuuina mai ia te au le viiga, a. Faamanuia mai ia te au lau galuega lea ua toe sauni atu i ai. O le a le galuega lea e sauni atu i lona faamasinoga? E le faigofie la ia te ia. Ae e ao ona valaau lona tama e malosi ai o ia e tau le taua lea la a tapena atu i ai. Ia e faapena le tatou savaliga o i ai e pei ona ou fai atu foi, lea foi ua saunoa atu le susuga i le Sui Taitai ia Tuimauga, ia aua ne i o tatou faamoemoe lava i lo tatou malosi. E le o le fitafita, a o le agaga o le Atua ina ia fesoasoani mai tatou te malolosi ai, tatou te faia mea uma lava tatou te faia. Aemaise o le sau o le fili lea ua sau ai, ia, e, a tatou le popoto ai i togafiti a le, a le fili lea e taumafai mai, aua o le, o le tiapolo e leai se isi mea na sau ai, na sau e gaoi, fasi ma faaumatia. A lea fai mai Iesu, Ua ou sau ina ia outou maua le ola, ma ia maua atili ai lava. Le ola lena lea tatou te taumafai ai, le ola lea e fetalai ai Iesu. E leai se mea tatou te toe vaivai ai pe a tatou maua le ola lea na sau Iesu e aumai mo i tatou. Tatou te savavali ai ma le fiafia ma lo tatou malolosi i le galuega a le Atua, ma tatou faatalitali atu ai pea mo ia i Lona toe afio faalua mai. E pei o se faasoa lea Amen. a lau susuga i le Malo, malo. Taitai Tuimauga. Ae Ia le alii, a. Ia. Ia, manaia ma matagofie foi, a, lenei afiafi, Amen. a. Ia, o le fuaiupu e 3 seia faauma le, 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 le 26. Pei o lea ua talanoa ai Iesu ma siitia atu ona tagata amiotua, a, tagata mata'u ia te ia, a. Agai foi la le fuaiupu e 3 seia faagata le 26. O le talanoa a Iesu la e talanoa i lona tama, a, i tagata na auina mai e le Atua ia te ia, a. E faapena foi la le naunauga o Iesu e toe, a, e le manao e tuulafoai tagata i le lalolagi nei, a, e o la e matatau ia te ia, a. Ae vaai foi la le faitauina, ta faitau mai pasa le fuaiupu e 3 seia fagata mai le 10, Faamolemole, O o le ola e faavavau foi lenei ia latou iloa oe le Atua moni e toatasi, atoa ma le ua auina mai o Iesu Keriso lea. Ua ou tuu atu le viiga ia te oe i le lalolagi, ua ou faamautia le galuega na e tuuina mai ia te au ou te faia. O lenei foi lou Tama e, ia e tuu mai ia te au le manuia faatasi ma oe, o le manuia lava sa ia te i taua ma oe, a o le i faia le lalolagi. Ua ou faaali atu lou suafa i tagata na e foai mai ia te au ai le lalolagi, sa fai i latou moʻu, ua e foaina mai foi i latou ia te au, ua latou tausia foi lau afioga. O lenei, ua latou iloa o mea uma na e foaina mai ia te au, mai ia te oe lava ia. O upu foi na e tuu mai ia te au, ua ou tuuina atu ia te i latou, ua latou talia foi ma ua latou iloa e moni ua ou sau mai ia te oe, talitonu foi i latou ua e auina mai iaʻu. Ou te tatalo mo i latou, ou te le tatalo mo le lalolagi, a o i latou na e foai mai ia te au, auā o ou tagata lava i latou. O au mea uma, o au lava ia, o au mea, o au lava ia, Ua viia foi au ia te i latou. Amene. Ia. Mai le fuaiupu e 8, lea e fai mai le fuaiupu e 8, O upu foi na e tuu mai ia te au, ua ou tuuina atu ia te i latou. Amen. Ai, a, manaia ia, a, a, o le tagata o la e mulimulitai i le talaiga ma le talalelei o le Malo o le Atua. Ia, aemaise foi o naunauga o Iesu ia, ia malamalama tagata uma i le talalelei o le Malo, a. Fai mai lea o le, ma lea e manaia le fuaiupu nei, mai o upu foi na e tuuina mai ia te au, Ou te tuuina atu foi ia te i latou, a, ona ou tuuina atu ia te i latou, a, a, na ou tuuina atu ia te i latou, ua latou i talia foi ma ua latou iloa, e moni ua ou sau mai ia te oe. A, praise God. A e talia la le upu a Iesu ma e talia le, a, le talalelei o le feau lea e momoli mai e Iesu, a, ua e talitonu ma e iloa ai foi, o le alo pele lava lea o Iesu, a, o le Atua, a. E fai mai, la ua na latou talitonu ai, O, o ia na afio mai i le, a, i le, i le Tama, a. Mea la tatou te vaavaai ai. Excuse me. Mea la tatou te vaavaai ai, le, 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 le manaia o le talatalaga Iesu o lana tatalo i lona Tama, a, e le gata e tuuina atu i latou uma lava o e mulimulitai i le talalelei ma le feau o le Malo o le Atua ina ia tofusia faatasi i tagata uma lava, a, ia latou anaana ma foi i le Atua e faia le finagalo o le Atua, a. Mai lea, Ua latou, o le upu foi na e aumaia ia te au, ua ou avatu foi ia te i latou, ma latou iloa ai o a'u na afio mai ia te oe. A, praise God. A, mea lea tatou te iloa ai, a, le matagofie ma le silisili ese o le alofa o Iesu ia te i tatou, i le taimi o lana misiona sa sau ona afio mai ai, a, faatagata. Faaletagata, na afio mai e talai ma momoli mai se feau taua ia te i tatou uma lava. So la e le na o tagata kerisiano, tagata uma o le lalolagi, a, o le lalolagi. Afai la e te le i faalogo i le feau ma le molimoli maiga o le talalelei o le Malo o le Atua Iesu Keriso, a o i ai le lalolagi nei, so le taimi nei ou te fai atu ia te oe, O lou taimi taua lenei, o lou taimi ua tatau ona e a e tu i luga ma e vaavaai atu iā Iesu Keriso, le Tupu o tupu ma le Alii o alii, o Ia o le Faaola, o Ia na te aumaia le faaolataga ia te oe, a, ina ia tatou saofaga ai le Malo e faavavau. A, fai mai Iesu, ou te le tatalo, ou te tatalo mo i latou, Ae ou te le tatalo mo le lalolagi. Sola, ua e faalogo i le fetalaiga a Iesu, a? Ua e faalogo i saunoaga a Iesu, a? E le o lavea ai le lalolagi pe a tatalo Iesu i lona Tama, a? Ali Pastor. La e tatalo Iesu mo i latou o e talia le tatala lelei ma le faaolataga a Iesu Keriso, a, sola o lou talia o le talalelei ma le faaolataga iā Iesu Keriso e nofo tupu i lou loto, a. E te fiafia ai, le gata e te fiafia e faitau le Afioga Paia a le Atua, fiafia e te tatalo, te fiafia e te agapogi, a. Mea uma ia le tagata Kerisiano e tatau ona faatino pe a fiafia Ua nofo tupu Iesu Keriso i lou loto, a, ina ia, ina ia iloa malamalama ai, a. E leai lava se isi auala sili i le lagi, a. Ua na o Iesu Keriso a, le ala i le lagi, a, le ala i lo tatou Tama i le lagi, a. Mea lea tatou te, o ai o e matamata ma e maimoa mai lenei afiafi, Ou te faamalosi atu ia te oe lenei afiafi. Fai mai Iesu, Ou te le tatalo mo le lalolagi, a na o i latou uma na e auina mai ia te au, a, ou te faamanuia ia te i latou, a. Praise God. So la, afai o na e te le i talia Iesu, a, O na e ata e le o mautū lava ma mautonu lau, a, lau faaiuga ma lau, a, a o le feau mo oe ma a'u ma i tatou uma lava i lenei afiafi, o le taimi ua tatau ona tatou talia Iesu e ave ma Alii ma Faaola i o tatou olaga. A, pei ona manaia le tusi a Tanielu na, Tanielu na e 7 o lona fuaiupu e 14 faapea lona faitauina, Ua foaina atu ia te ia le pule, vaevae, mai ua foaina atu ia te ia le pule, ma le viiga ma le malo, ina ia auauna ia te ia o nuu uma, ma atunuu ma gagana eseese, o lanu, o lana pule o le pule faavavau lea, e lē mavae atu ia, o lona malo foi e lē faaumatia. A, o e vaai, mai e foaina atu ia te ia le pule ma le viiga. Praise God, o lona malo foi e lē faaumatia ia. A, praise God. Vaevae le tala molimau a Tanielu. A, molimau a Tanielu na e molimau ai fai mai e tuuina atu ia te ia le pule. A, le malosi. A, mea uma lava. O ai la i ai le pule? O ai la i ai le pule? E leai o se isi o i ai le pule. A, na o Iesu a o ia o le pule. La ua uma ona tuu i ai e lona Tama le pule i mea uma lava. A, praise God. Ae a, tatau ona tatou talia le tupu o tupu ma le alii o alii. A, ia nofo tupu Iesu i o tatou loto, ina ia tatou iloa le matagofie o le Atua. A, a nofo tupu la Iesu i o tatou loto, a, na e iloa lea le matagofie o le Atua. A, matagofie o le Atua i lou olaga ma lou tatou olaga. A, tatou te le toe fai ai ni mea faaletonu. A, ua ta mata'u, ua ta iloa, ua ta iloa lo tatou Atua, ua ta iloa savali, ua ta iloa le tu e tatau ona tu ai, a, ua ta iloa aloalo ese mai mea leaga sa tatou masani ai, a, ua ta iloa alu ese mai le leaga, a, ia tatou fiafia e faamasani i mea e talatala ai le feau o le Malo o le Atua i so o se mea. A, mea foi na a tamatamata mai faasoa auauna i lea aso ma lea aso, a, se ma e lagona i lota loto le faafetai ifo o lota loto ona o lea e momoli lava le feau lea ina ia oooo i loto o tagata uma lava le feau lea, ina ia loa e tagata, a, e leai lava se isi, ua na o Iesu o le ola, a, o ia o le tupu o tupu ma le alii o alii, na te aumaia le manuia i o tatou tagata. Aemaise o lou soifua o tatou i ai i lenei lalolagi. Ia, Pastor, i tou o ni lau kaukala. Malo saunoa, Pastor. Faafetai mo le faasoa. E manaia le mea lea na e saunoa i ai. E le o, e le o tagata uma e o i le Malo lea. Aleluia. Amene. Amene. Na o e e usitai i le alo o le Atua. A lea na fai mai Iesu, o au nei o le ala, upu moni ma le ola. Ma le ola. E le o se Palemia po o se Aposetolo e ona upu ia. O Iesu. Aleluia. O au nei o le ala, upu moni ma le ola. E leai se tasi e alu atu i le Tama. E ui, e, tatou te ui uma iā Iesu. Ah. Yes, hallelujah. Ah, aua la ne i e manatu, ma ou manatu foi au, ke le o fai atu na oe ma maua foi. E, e le o komiti ona tatou o uma i le ola e faavavau. Faamolemole ai o faafofoga mai. E, e tatou te ui iā Iesu. O ia o le ala, upu moni ma le ola. Praise the Lord. Yeah. Na o i latou a ua uma ona sausauina i le toto o le tamai mamoe na fusia. O ai le tamai mamoe na fusia? O Iesu. Aleluia. O i latou uma lava o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai lea manuia. Praise the Lord. O le ola e faavavau foi lenei ua outou maua. Ah. Amene. Le ola lea e faavavau lea ua foaina mai mo i tatou. Ia tatou talia ma tatou ola ai. Ae aua le tatou o, tatou o i luma, tatou toe foi i tua. Aua o le mafuaaga lena e oo mai ai puapuaga ia i tatou, tatou te toe valaau atu, sorry ua leai so tatou avanoa. Ioe, ae o le tatou talia, e ese, manatua e ese le talia, ese le iloa. Ia aua a ou talanoa atu foi au i nisi o ou aiga, ou te talanoa au i tagata o lou aiga. A ou talanoa atu i ai i le faaolataga, ia e fai mai, a, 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 e anei lotu ua matou lolotu ai. Ia se i vagana ua sausauina oe i le mana o le toto o tamai mamoe, tamai mamoe lea na fasia, o Iesu Keriso, Alo o le Atua soifua, lea na maliu i luga o le satauro ma faamaligiina ai lona toto. Na ia fetalai ai i luga o le satauro, ua maea, ua taunuu, ua fai lena ma outou. Aua la nei, leaga na sau lava Iesu pastor, na afio mai ai Iesu o fai lotu. A, e le i sau foi Iesu faaigoa ni lotu, o le Assembly lea, o le Lamosa lea, o le Metotisi lea, a, o le Worship Center lea, o a lava ituaiga lotu ia lea ua tatou i ai nei. Leai, e le i sau Iesu faaigoa ni lotu i, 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 pei ona i ai. Sau lava Iesu ia fai lana galuega. Manatua foi sau Iesu e tolu tausaga ma le afa lea na sau ai, e le i umi se taimi na sau ai. Ae lea na faataunuu uma lava mea ia na sau ai Iesu, seia oo lava i lona maliu i luga i Kalevaria. Mea la lea e tatou e o faafofoga mai i lenei afiafi, o le fuaiupu e 10, o au mea uma, o a'u lava ia. O au mea, o a'u lava ia, ua viia foi a'u ia te i latou. Ou te, te le i ai pea i le lalolagi, a o i latou o i le lalolagi lava i latou. Ou te alo atu foi ia te oe, le Tama Paia e, ia e tausi ia te i latou i lou suafa, o e na e foai mai ia te au, ina ia tasi o latou faapei o i taua. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ioe. Fai mai Iesu, o ia o le Atua lena. Praise the Lord. E tasi ai laua. E le ese Iesu, ese le Atua. E tasi ai laua. Amen. A lea na fesili ai Filipo, Filipo, a, fesili ia Iesu. Pei a le Ioane Evangelia e 10, 14. Mai Filipo, Iesu se i e faailoa mai ia ia te i matou Tama, ona o gata ai lea o matou manao. Fai mai Iesu, ke ofo i Filipo ua leva ona tatou feoai. A na e te le iloa au soli. E faapena foi le mea lea e tupu ia tatou. E tiga ona umi ma maua mafutaga ma lou uso po o ni outou fafine foi. E le talitonu lava ia au ma lau talaiga lea e fai atu. Ioe. E tiga ona talai atu ae fai mai se se o le lotu lava lenei na tatou galulue mai ai ma auauna mai ai o tatou matua ua tofafa mai i tiasa. Ou fai atu, leai, e ese. Ese ia le taimi lena sa i ai, sa i ai o tatou matua, ese lotu na tatou i ai. A ua oo i le taimi ua tatau ona tatou savavali ese ai ma le mea na tatou i ai. E faapena au tala foi e fai i ou uso, ia ae e na o le Atua na te feliuaina le tagata. Le tagata foi lea e malosi, malosi le loto. E ese lava le mea ta te fai atu ai, ese le mea fai mai ai. Ia ae na, e oe foi o faafofoga mai, e faapena se manatu. Ua leva ona feoai Iesu ma le tagata nei, ma le soo nei o Filipo. Ae ana le faamalamalama e Iesu, e te le iloa Filipo, o au o lo o i totonu o le Tama, o le Tama o lo o i totonu ia te au. O ia ma au e tasi maua. E leai se isi. Faitau atu le mauga. Ia, ia. Ua fai mai Filipo ia te ia le Alii e, ia e Ia e faailoa ona gata ai lea o matou manao, ia e faailoa le Tama ia te i matou, ona gata ai lea o matou manao. Aleluia. Faafetai lava Pastor. Ia lena. O le tala lena a Filipo na fai ia Iesu. Ae fai mai Iesu, E te le iloa ea, o au o lo o i totonu o le Tama, o le Tama o lo o i totonu ia te au. O au ma ia e tasi maua. Praise the Lord. Ae e ui lava la na tasi i laua, ae le i faalagolago ai Iesu i sona malosi ma sona poto. Ioe, na, na tatalo ai i lona tama. So o se mea sa, sa tele ona taimi e, e alu ese ai ma le ausoo ae alu e tatalo. Na o ia. Praise the Lord. E, fa, e faapena foi le olaga tatalo e tatau ona tatou i ai, pei ona faitau atu i le tusi lenei. E tatau ona tatou malolosi tatou te tatalo, tatou te tau ai le taua o le faatuatua ma le manumalo ia Keriso Iesu, ma lona Malo e faavavau. Pau lava lea o le mea na sau ai Iesu, na sau ina ia faalautele mai tagata, e leai e le o sau na o ia, o la e sau ma aumai lona Malo. Praise the Lord. Aua ua fanau mai mo i tatou le tama na i le Isaia e 9 a le fuaiupu e 6. Ua foaina mai mo i tatou le Atalii i lona ua le Malo. O le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi, o le Tama o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. A. O ia lea lea e aumaia le filemu mo i tatou, e filemu ai o tatou loto. Leaga e sau lava le tiapolo e sau e, e faavevesi mai tatou. E sau le tiapolo e sau e faaleaga i tatou leaga e fai togafiti. E fai togafiti. Ha. O lo o fealualuai le tiapolo e pei o se leo matagi. Sue se tasi na te aia. Amen. Manatua a tagi i lalo le leona e fefefe uma a manu o le vao. E pei lava o le leona o le, o le, o le toa lea o le vao maoa. Fea lava le mea e tagi ai le leona e, e, e alu le atoa le tuli a manu ona e fefefe ai. Ioe, faapena le tagi a, a, a Satani lea e tagi ai. O lo o fealualuai e pei o se leo na tagi e sue se tasi na te sae ia. A, a lea fai mai Iesu, ua ou sau ina ia outou maua le ola, ma ia maua atili ai lava. Le ola lea, lea tatou te fia manaomia a pas. O le ola atalii. Ua uma ona tuufaasaoloto i tatou e le alo o le Atua. Hallelujah. Jesus set us free and we free indeed. A lea ua tatou saoloto ai. Amen. Le toto o le tamai mamoe na fasia. O ai? O Iesu le Mesia. Lea foi la tatou latalata atu ai i vaitaimi o lona O lona fanau mai ai i le fale o manu, ia, o ala ia o le Atua na ala mai ai ia, i le, lona alo pele o Iesu Keriso. O Iesu lava le taunuuga o mea uma. O ia o le ogatotonu lemu o mea uma. Hallelujah. He is the center of everything. Yes. Pei o se, o se faaopoopo atu lena, faafetai lava Pastor foi mo le faitauina mai o le mataupu lena. Ioe, e faapena ona tatou masalosalo i isi taimi, po o le mea ea e i ai se, se, se Mesia. E oo mai le taimi nei Pastor i o i, i le atunuu o le Atua, o la e, o la lava e, e faatali le latou Mesia. Ah, o la e faatali po o le a le taimi e afio mai ai le latou Mesia. Ia, ae manatua atu foi e toe faaiu i ai Iesu i ai i lona nuu. Ah, e toe faaiu i ai Iesu i lona nuu, le nuu masalosalo i, i, i vavega ma, ma faamalologa ma mea uma na ia faia. Ia ae e toe iu i ai Iesu i lona nuu o Isaraelu. Haleluia. Malo, Praise the Lord. Malo, Pastor. Ia, pei lava o le ua tatou i ai i lenei afiafi, ia, lea ua tatou oo mai le, pei ona faamatalatala atu foi i le susuga i le faifeau i lenei afiafi. Lord. Ia, ae manatua ifo Isaraelu, ia, manatua i lau tatalo Isaraelu. Nuu o Isaraelu. Ia, tatou talitonu e leai se mea faigata i le Atua. Yes, hallelujah. Ma Iesu i outou tatalo mo lou, i le Atua i outou tatalo mo lou nuu. Ah, E i ai le o le filemu. nuu filifilia o le Atua, ia. Tatou tatalo i ai, manatua i lau tatalo. Ia, o le fuaiupu lena 14, Pastor, faafofoga mai lalo. Mai ua ou tuu atu lau afioga ia te i latou, ua inoino foi le lalolagi ia te i latou, auā e lilio le lalolagi i latou, faapei o a'u ou te le so le lalolagi iaʻu. Ou te le ole atu ina ia e aveese ia te i latou i le lalolagi, a ia e tausi ia te i latou ina ne i leaga. Amen. Praise the Lord. Mai ua ou tuuina atu lau afioga ia te i latou. Hallelujah. Ua ou tuuina atu lau afioga ia te i latou. Ua inoino, inoino foi le lalolagi ia te i latou, auā e le nio le lalolagi i latou. Amen. So se taimi lava e te faasoa pe te talanoa foi i le upu a le Atua i so o se tasi lava. Praise the Lord. E te, e te vaai atu lava e le tagata foi lele, a, e le o i ai se loto fo'ogage pei se loto a'amu la i ai i le loto o le tagata, a. A e faasoa foi la i ai, e te faasoa i ai ma le poto, a, ia e faasoa foi i ai ma le poto, e le, te le fosia, e te le taumafai fo'ogage, taumafai e avatu loa liliu mai loa le tagata, a, praise God, a. A, e tuutuumalie lava, a, tuutuumalie lava se upu e tatau ona talafeagai ai, a. Ia musumusu i le Agaga Paia e fesoasoani mai i lau galuega lea o le a fai, a. O le taua la o lo tatou galulue faatasi ma Agaga Paia, a, na te aumaia ai le upu taua po se upu e faalaeiau ai, a, ina ia gaugofie mai le loto o le tagata lea, a, ta te naunau atu i ai, a le Pastor. Aua foi mai le Afioga i le Atua, ou te tuuina atu foi lau, ou te, mai, ua ou tuu atu foi ia te i latou, ua inoino foi le lalolagi ia te i latou, auā e le niō le lalolagi i latou, faapei o a'u ou te le sō le lalolagi iaʻu. Ma a le tāua ia o le tatou a e iloa faatino ma faasoa foi se se faasoaga e gauaʻi mai ai se tagata o lo o e manaomia e tatau ona aumai i totonu o le faaolataga a le Atua, e te le sosofa malosi i ai a. E amata i se pese malie, sau pese malie, o le a sina tamai pese malie te pese malie ai. Sina tala malie e amatamata ai, a. Pei o i ina e amata ai na amata e vaai atu ua gau mai le loto o le tagata, a. E faapena foi la se manaoga o Iesu i o tatou tagata, a. Ia tatou o e fai tatou ma soo, a, faasoo mai ai le lalolagi atoa, a, ina ia, ina ia tatou i ai uma lava i le Malo o le Atua, a. O le taua lea o le tatou i ai i le lalolagi nei. Lea fai mai Iesu, fai mai, Ou te tatalo, ou te, ou te ole atu ia te oe, i, ou te, fai mai le fuaiupu 15, Ou te le ole atu ia Ia te oe ina ia e aveese ia te i latou i le lalolagi, a ia e tausi ia te i latou ina ne i leaga. A. Praise God. O le mea lena e taua ai lo tatou i ai i le lalolagi nei. A. Na e o fai mai Iesu, a, e tatou te o i le lagi. A, lea fai mai Iesu, tatou te o i le lalolagi e fai le finagalo o le Atua. A. Ae vaai le tatalo a Iesu i lona tama, fai mai, Ou te le ole atu ina ia e aveese ia te i latou le lalolagi, a, a ia e tausi ia te i latou ina ne i leaga, a. Praise God. A mea la e tatou te iloa mai ai, a, e le o manao Iesu tatou te vave o i le lalolagi, a, i le lagi, a. O le a tatou mea tatou te o e fai i le lagi? Le manao Iesu tatou te nonofo i le lalolagi nei. O le naunau foi lena o le tatalo o Iesu i lona tama, a, fai mai le tatalo o Iesu i lona tama, a, ia e tausi ia te i latou, a, ina ne i leaga, ina ne i leaga, a. O lea tatou i le lalolagi e tatau ona fai le finagalo o le Atua lea tatou te i ai i le lalolagi, a. Afai o lana tatalo i le Iesu i lona tama, e fesoasoani mai ia te i tatou i mea uma lava, a, e le gata o lo tatou i ai i le lalolagi, a, a o le a la le tatou mea e faia? Tatau ona tatou, a, galulue e fai le finagalo o le Atua i le lalolagi nei tatou te i ai, a, so se a se sau galuega o fai, pe te alu e talai, pe te talanoa atu i lau fale faigaluega, Pe talanoa i totonu o le aoga i nai fanau, talanoa e tufa i ai le talalelei o le Malo o le Atua, po o fea le mea tatou te o i ai, a, e tatau lava ona fai sina autala foi lele e molimoli atu ai le feau o le Malo o le Atua, a, ina ia oo i loto o tagata, a, e le gata foi la i o tatou uso, o tatou tuafafine, ia aemaise foi o nai fanau. O au ou te le fosia ni ai ou uso ma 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 nai ou tuafafine, a, o au ou te fai i ai, ia, ia outou iloa le talalelei o Iesu Keriso, a, e, e, e fai, lea ua uma ona talanoa ma tuutuu atu foi i o latou loto, ae o le filifiliga a le tagata, a, e fai e le tagata lana filifiliga, a, a o ta ita, ta te faamalosi i ai, a, ta te tuutuualalo foi i ai, a, ina ia latou talia Iesu e vemāliʻi ma faaola i o latou olaga, a, ina ia tatou, a, saofaga faatasi uma i le ola e faavavau, a. Te iloa le manaoga ia o tatou uma lava, a, mai Iesu, aua ne i e ita i lou uso, a, a e ita i lou uso, a, e te iloa ai, e te le alofa ia te au, a, faafefea ona e ita i lou uso o lea e te i le lalolagi nei, a, a lea tatou, a, a la e, a, e le o i ai Iesu i le, a, La e afio i luga, la e afio Iesu. A, fai mai a e ita i lou uso, a, lona uiga e te ita ia te au, a, a o le taua, o lou alofa i ai, ia ma ave i ai se tala o tuutuualalo, ia ina ia gauaʻi lona loto e talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i o tatou olaga, a, mea na lea tatou te iloa ai, a, e matagofie ia o le feau o le talalelei o le Malo o le Atua, a, ae vaai tatalo a Iesu, fai mai Iesu, Aua e te, a, ou te le ole atu ina ia e aveese ia te i latou i le lalolagi, a ia e tausi ia te i latou. E le ni o le lalolagi latou faapei o a'u foi, ou te le so i le lalolagi. Ua e vaai o fetalaiga a Iesu fai mai, E le ni tagata o le lalolagi latou a. E le ni tagata o le lalolagi latou a. Vae vaai le siisiiga Iesu o lana fanau e alofa faamaoni ia te ia a. E galulue e fai fina e fiafia e fai le finagalo o le Atua a. E le vaavaai i le isi ma le isi ae galue a le tagata ia a. Na o le galuega lea e fiafia i ai Iesu. Aua e te galue foi ma e vaavaai fua i le isi. Se galue a oe, e i ai lava le taimi e tauia ai lau galuega na e fai a. O le a lau galuega na e fai a, e tauia oe e le Atua i lau galuega. E le tauia e se tagata o lenei lalolagi a, pe le a le tele o pilionea ma milionea o lenei lalolagi, e le mafai e upu ia ma tupe ia ona tauia a, lota i ai le ola e faavavau pe a ta talia moni Iesu e ave ma Alii ma Faaola i lota olaga a, ona tatou a maua lea o le fiafia e sili atu i le o le fiafia i lenei lalolagi tatou te i ai a. Pastor Vaitau ma le 17 na faamoli faasosolo ifo i luga. Ia e faapaiaina i latou i lau upu moni, o lau Afioga o le upu moni lea, faapei ona e auina mai ia i le lalolagi, ua faapea foi au ona auina atu o i latou i le lalolagi. Ou te le Ou te faapaia foi au e sui ai i latou, ina ia faapaiaina o i latou i le upu moni. E le, e le faapito lau tatalo mo i latou nei, a o i latou foi e faatuatua ia te au, ona o la latou upu. Ah, praise God. Vaai, o la e fai mai Iesu, e le faapito lau tatalo mo i latou nei, a o i latou o e faatuatua i lana upu. O tagata uma la o la e faatuatua ma talitonu iā Iesu, o la e ave le tatalo a Iesu i lona Tama. O la e fai mai Iesu i lona Tama, Lou Tama e, ia e leoleo mai ia te i latou ina ne i leaga i le lalolagi nei. A, ae vaai le Filipi na ne fai mai e Filipi na e lua, ia fai mai lona faitauina le fuaiupu 11, ma ia tautau atu, ma ia tautau atu e laulaufaiva uma lava o Iesu Keriso, o le Alii lava ia, ina ia viia ai le Atua le Tama. A, vaai, fai mai, ina ia tootuli o tulivae uma lava i le suafa o Iesu, o e o i le lagi ma e o i le lalolagi, ma e o i lalo o le lalolagi, ma ia tautau atu e laulaufaiva uma lava o Iesu Keriso le Alii lava, o le Alii ia, ia, ia iu ina viia ai le Atua. Ah, praise God. Mea lena e manaia ai a, tootuli ou tulivae tautau e laulaufaiva uma lava. Ah. Tulivae, fai mai Filipi, le tusi a Filipi na i ai, fai mai, ina ia tautau atu a, e le laulaufaiva a, mea lelei uma ua fai e Iesu, le gata i lou soifua, o lo tatou ola, aemaise o lau fanau, o matou fanau, o mea uma lava i totonu o tatou aiga, ae matamata i ai, na e iloa lea, le matagofie le alofa o le Atua ia te oe i le aso ma le aso. A o tatou, o tou fia taumamafa po o tatou fia ai i le aso ma le aso. A tele tatou vaavaai i atunuu mamao i nai, nai, nai tamaiti, a feoti fia ai, a Pastor, a o tatou, lea tatou te maoona. Tele le meaai i atunuu nei, a, ae tatou vaavaai atu i, i atunuu mamao, a, se momomo lota alofa, a, a lea faataugā le sosia o meaai na foa'i mai e le Atua, a, mea la e lafoai i le lapisi, a, a o tatou, a o nai atunuu o lo o lagona le mafatia le fia maua o se meaai o se vai, a, a o tatou, O le sosia o le tamaoaiga o le Atua. Hallelujah. Le sasaa i o tatou tagata, a, lea tatou te iloa ai, e le o tuulafoaiina lou soifua ma o tatou ola e lo tatou Tama o le lagi, o la e tausi ia te i tatou, a, ina ne i leaga, a. Fai mai Iesu, ia e tausi ia te i latou i le lalolagi nei, a. Ina ne i leaga, a. Praise God. Ia, Pastor. Hallelujah. Malo le faasoa, Pastor. O le o le fuaiupu le 22, a. O le manuia foi ua e foai mai ia te au, ua ou foai atu ia te i latou, ina ia tasi o i latou faapei o i taua ua tasi. O au o i totonu ia te i latou, o oe foi o i totonu ia te au. Ina ia faatoatoaina i latou ia tasi, ina ia iloa ai foi e le lalolagi na e auina mai au, ma e alofa mai ia te i latou, faapei ona e alofa mai ia te au. Ia te au. O le alofa lava lea o le Atua. Lea na, na faaali mai ia Iesu. O mea uma lava ia tatou te faia, e auga lava mea uma ia Iesu. O ia o le ogatotonu galemu o mea uma. Amen. Jesus is the center of everything. Fai mai, o le manuia foi ua e foai mai ia te au, Hallelujah. ou foai atu ia te i latou, ina ia tasi i latou faapei o i tāua. Se Atua ina alofa ma faapalepale mai, a Pastor, tiga ona tatou le usiusitai ia te ia. Hallelujah. A o se Atua ina alofa, faatasi ai ma le la mafutaga ma lona alo pele o Iesu Keriso. Hallelujah. A o i tatou, pei lava ona ou fai atu muamua, e i ai taimi tatou te o i luma, Amen. A lagona le faavaivai, ua tau auau ina nofo, ua le toe alu se loto. Aleluia. A o lea lava e alofa ma faapalepale mai le Atua ia i tatou. Manatua foi, e alofa le Atua ae manatua o la e sausau lemu lava lona toasala. Aleluia. Ne i te i ua tatou manatu o le alofa lea o le Atua ia i tatou, e oo mai ai le valaau a le Atua ia i tatou, ma tatou o, leai, e i ai lona toasa. Ne i te i ua e faapea o lea e okay ia taua, Ne i ou faapea foi au ia, o lea ou te okay, o lea e pau lava le mea ina oo mai le oti ae se i ou oo i le ola e faavavau. Pei lava ona e saunoa Pastor, e leai se mea o le a tau fao ai le tatou o i le Malo o le Atua. Leai, lea fai mai e tuu ai pea i tatou i lalo nei, a, ma faia lelei ai le galuega a le Atua. Aua, ina ia aua ne i leaga i tatou i faiga a le tiapolo. Aua o le sau foi a le tiapolo lea e sau ai ma tau faaataata mai le Malo, o lona Malo o le Malo e faavavau, a, o le Malo o le pogisa, a, ma le Malo o le Malamalama o Iesu Keriso lea. O lea la e taumafai mai lava le Malo lea o Satani ina ia taualiali mai foi i luga, ae leai sona avanoa, e leai se avanoa e agai mai ai i luga le Malo lea o Satani, ona o lea ua uma ona ua uma ona manumalo Iesu Keriso, a, i le oti ma le tuugamau, a. Masalo o le manumalo lea ua tatou manumalo ai foi, ua maua ai le tatou avanoa. Aleluia. Aua o tatou lava ia o tagata o nuu ese. Ioe, o tatou o tagata o nuu ese. Ae peitai ane, ua laki i tatou ona o le maliu o Iesu. Ua laki i tatou ona o le maliu o Iesu. Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, auina mai ai lona alo pele e toatasi. Ina ia le aua ne i fano se tasi, tatou uma, le lalolagi atoa, o lo o faapena ona alofa mai ai le Atua. E ala i lona alo pele o Iesu Keriso. Ne i te i ua e manatu faapea, se e i ai lava tagata la e alofa i le Atua, a o isi tagata e le alofa i ai. E leai, na o toe tau ia te oe le afiafi nei, O tatou uma lava na maliu ai Iesu. A, o i tatou uma lava lea na maliu ai Iesu ina ia ola oe, ola au, ma i tatou uma lava ma le lalolagi atoa. O e faatuatua ia te ia, a, Amen. Ma faia ana galuega ma usitai i mea uma e talai mai ai Iesu. O i tatou uma na tatou te saofaga i le ola e faavavau ua uma ona tapena mo i tatou. A lea e toe faamanatu mai foi e Iesu, a, le Ioane Evangelia e 14, a, E tele mea e nonofo ai outou i le maota o lona Tama. A na leai se manu ua alu e sauni se mea e nonofo ai outou. Fai mai, aua le atuatuvale outou loto. Faatuatua atu ia te ia, aua e tele mea o le matuai tele a tele le nofoaga ua uma ona tapena e Iesu mo i tatou. O le a la le mea tatou te popole ai? Ae tatou faia pea ma faamaoni ana galuega i lalo nei, ia, ma tatou faatalitali atu ai i le aso e valaau mai ai le Atua, a ua tapenaina i tatou. Praise the Lord. Hallelujah. O le, ia, ae, o le fuaiupu lea, a, a, 24, Lou tama e, O lou loto lenei ia te i latou ua e foaina mai ia te au, ina ia latou faatasi ma au i le mea ou te i ai, ina ia latou vaaia lou manuia na e foai mai ia te au, auā ua e alofa mai ia te au, a o le i faavaeina le lalolagi. Ioe, praise the Lord. Na alofa mai lava le Atua ia i tatou, e le i faavaeina le lalolagi. O lea lava e faaauau lava le alofa lea o le Atua mo i tatou. Alibasa. Lou tama e, o lou loto lenei ia te i latou, ua e foaina mai ia te au, ina ia, ina ia latou faatasi ma au i le mea ou te i ai, ina ia latou vaaia lou manuia, ua e foai mai ia te au, auā ua e alofa mai ia te au, a o le i faavaeina le lalolagi. Ioe. Afai tatou te fia manuia, a, e leai lava la se isi mea e tatau ona tatou fai, o le tatou usitai i le upu, tatou usitai i le upu lea ma talia le upu lea a Iesu ua fetalai mai ai mo tatou. O le upu e ola ai o tatou agaga, e aveese ai le faavaivai sa ia i tatou, a ua toe aumaia le upu lea le malosi e faaauau ai le tatou savaliga. Aua foi e le faigofie le tatou savaliga o lo o tatou savavali ai, ae a tatou malolosi lava i le upu lea, o le a le ituaiga malosi? Faitau lana upu. Faitau lana upu. O lana upu lea tatou te malolosi fai mai e aoao, e aoai, e faatonu, e faapotoina ai i tatou le amiotonu a le Atua. O le sulu i o tatou vae ma le malamalama i o tatou ala, le upu lea. Ioe, o le upu lea o le upu a le Atua. E leai lava se isi upu e ola ai o tatou agaga. Pau lava le upu. Tatou te toaaga e faitau ina ia tatou malamalama i ai, ia ona tatou saofaga lea i le Malo e faavavau ua tapenaina mo i tatou uma. E ala ona o le a tatou o i Seoli, o tatou ua. O tatou ua o le a leai ona tatou o i Seoli. A lea ua uma ona tapena le ola e faavavau mo e faatuatua ia te ia ma talia lana upu, ma faatuatua i lana upu. Ia ona fai lea o i tatou ma atalii o le Atua, ma o tatou auauna pea. Tatou savavali pea ma le mautinoa. Aleluia. Ah, so ia tatou te faavaivai. Savavali ma le faatuatua ma tatou vaai atu i mea tatou te le o vaaia. Ah. E i mea e le o tino mai. Ae tatou savavali pea i luma ina ua tatou iloa ua tatou taunuu atu i manuia o le Atua. O lo o faatalitali mai mo i tatou. Praise the Lord. E pei o se Ioe, o lea o le a ta oo atu i le faaiuga o le ta a Pastor, o le fuaiupu e 26. Ua ou faailoa atu foi lou suafa ia te i latou, tou te faailoa atu ai foi ina ia i totonu ia te i latou le alofa ua e alofa mai ai ia te au, o au foi i totonu ia te i latou. Praise the Lord. Pei lava ona fai atu susuga i le faafeagaiga ia Tuimauga aemaise foi o lou nei tagata, e leai lava se isi alofa. Le alofa lea o le Atua mo i tatou. A lea na faaata mai lona Alo pele o Iesu Keriso, na afio mai e faatino lana misiona i le 3 tausaga ma le afa. E pei lava ona ou fai atu, e le umi tausaga ia na sau ai Iesu. Le alofa lea o Iesu mo i tatou. Le alofa lea o le Atua mo i tatou e le faatuaoia. Aleluia. sau e faaataata mai le Malo o lona tama. Pau lea o le Malo, o le Malo e faavavau fai mai e malepe ma faaumatia faigamalo o le lalolagi lenei tatou te i ai, e malepe. Ae tu lava le Malo lea o Iesu e faavavau. O le a la se mea o le a tatou faavai, o le a la le mea o le a tatou faavaivai e tatou te o ai i luma tatou toe foi i tua, e o faafofoga mai. Faapena foi ia maua ma le susuga i le faifeau. Aleluia. E ma te faavaivai foi maua, ae lelei lo te toe tu i luga ma o toe savali pea i luma. Ae faaeteete oe na e tu ai i le taimi e te pau ai. Aua, aua lava e te faamaualuga oe lea e tu, faaeteete ina ne i e pau. A o i matou lenei e taumafai atu, ia, o le matou te taumafai atu pea, matou te fia i ai pea i le Malo lea e faavavau. Pau lava lea o le Malo ina ia tatou faalauteleina, a o tatou maua lo tatou avanoa i le taimi nei. Aua ina ia ne i te i ua toe tagi viia ua i le vaa o Ainalei. A o le taimi nei, vaai tāua i tuai. E faafofoga mai, aemaise foi o i matou uma i lenei afiafi, oo foi i aiga, vaai i tatou i tuai. A o le taimi tatou te toe tutū ai i luga, ma tatou toe savavali i luma, o luma lena e faatalitali mai ai manuia. Manuia o ai? Manuia o le Atua. Manuia ia o le Atua o lo o tatou faatalitali nei i ai. Aleluia. Tatou te le iloa le tatou 5 minute. Uso e, o e o faafofoga mai ma i matou uma, e le iloa e le tagata lona 5 minute. Ae pau lava lea o le tala e toe tuutuu atu ia te oe i le afiafi nei, tapena. Aua tatou te faavaivai, ae tatou tapenapena pea, tatou te le iloa, a oo mai foi le oti e leai se tatou filifiliga e toe faia i le tuugamau. Uso e, o e o faafofoga mai, e leai sau filifiliga ma sau filifiliga e toe faia i le tuugamau. Na o le tatou faasasao ai lava i le tuugamau. A o le taimi lenei ua maua lou soifua manuia, maua foi le soifua manuia o le susuga i le faifeau ia Tuimauga ma au foi, ma lou ola e faaauau ai pea ona auauna i le Atua. Serve God. Taimi lenei, tatou te auauna ai pea ia te Ia, auā ua latalata Lona toe afio mai. Praise the Lord. Aleluia. Ia pei o le, o le, o le. Ia, malo, malo Pastor, malo le faasoa. Susuga i le O upu lava na a Iesu, upu mulimuli lava na a Iesu lea na talanoa ai le susuga i le faifeau, fai mai, Lou Tama e, o lou loto lenei ia te i latou ua e foaina mai ia te au, ina ia latou faatasi ma au i le mea ou te i ai, ina ia latou vaaia lou manuia na e foaina mai ia te au, auā ua e alofa mai ia te au, a o le i faavaeina le lalolagi. O le loto o Iesu, e manao e faatasi ma i tatou uma lava. Praise the Lord. Hallelujah. A vaai le loto o Iesu, fai mai Iesu, lou tama e, ou te loto ina ia matou faatasi ma i latou uma, ina ia latou iloa le manuia na e foaina mai ia te au. Praise the Lord. O le manaia ia o fetalaiga a Iesu, le tatalo a Iesu. Amene. Tatalo atu i lona Tama. E faapena foi la i tatou uma la. Afai e alofa mai le Atua ia i tatou i aso uma ma taimi uma. O le a e mea le gauai ai loa lou loto ma e alofa atu ia te Ia, ma e faapea atu, Iesu e, o lou Tupu, o lou Alii, o lou Faaola, o au lenei mo oe, a, faia lou finagalo, aua ne i faia o matou loto, a. Ina o le, na o le ta taimi ia, alii Pastor, ae momoli atu le agaga faafetai tele i e o matamata mai i lenei afiafi. Afai foi o e faafofoga mai i lenei afiafi, o le a se upu foi ua sala i lenei afiafi, ia faamagalo auauna i lenei afiafi. O le tatalo lava ma le tuutuualalo atu i lenei afiafi, i ou tama, lou tina, ou uso, i tou fafine, o nei fanau, latou uma lava matamata mai, a o latou lagona mai se nei faasoa ma faamalosi atu ia te oe, e ala i le tatalo a Iesu i lona Tama, a, fai mai le tatalo a Iesu i lona Tama, Lou Tama e, a, o lou loto lenei, aua ne i e aveesea i latou ma mai lou loto, a. Ina ia matou faatasi pea ma i latou ina ia latou iloa le manuia mai ia te oe, a o le i faavaeina le lalolagi. A. Praise God. O ka le manaia a o upu o le tatalo a Iesu a. Afai foi la o e manao i ai ma e fia talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua mo tatou ola, ia e mafai ona fai atu le tatalo i lenei afiafi. Ia a le au saunia se tatalo i lenei afiafi, ia e tatalo faatasi mai ai mo i tatou i lenei afiafi. Lo matou Tama e o le lagi, matou faalogo i lau Afioga i lenei po. Faamaualalo atu o matou loto lenei po. Faamagalo mai ia te au lou atalii o lou afafine. Matou faalogo i lau upu Tama, le Atua, talia nei o Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou olaga. Ofoina atu lou ola mo oe. Le a se feau ma se galuega e aoga ai lou nei tagata mo oe, faia lou finagalo. Ou te fia i ai lou Malo e faavavau, ae le i afio mai oe le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii. Faia lou finagalo. Faafetai Iesu, faafetai Tama ua e talia au i lenei afiafi. Amene ma amene. Faafetai Tama i latou uma lava na tatalo mai lenei po. Faamanuia atu le latou tatalo. Le Atua le tatalo ia faailoa ia te i latou. Faia lou finagalo e aua ne i faia o matou loto. Talo le Atua faamanuia ia te i latou uma lava lenei afiafi. Viia oe Iesu lenei afiafi. Amene ma amene. Ia, tuuina atu i susuga i faaiuina le ma polokalame lenei afiafi. Iesu. Malo faafetai, malo i lau susuga i le Pastor. Hallelujah. Faafetai mo le faasoa lenei aso. Ia lena, tou faafofoga mai lenei po, e o faafofoga mai i totonu o nei, aemaise foi o le lalolagi atoa, aemaise foi o ai o faafofoga mai si o tatou atunuu pele o Samoa, le atunuu na tatou feola mai ai e le mafai ona faagaloina. Faafetai i lau faafogafoga mai lenei po. Pei ona saunoa le susuga o le faafeagaiga, o le a foi se upu ua sese, pe ua sala foi se gagana, sala ia ia vala lenei po, a ia faamanuia tele mai le Atua i lenei afiafi. Amen. Ona o le suafa o Iesu. To God be the glory. Hallelujah. Amen. Manuia tele le Atua i lenei afiafi ona o Iesu. Ia foi polokalame o le a gasolo mai nisi o uso, ia, ia faamanuiaga, mau le faauuga o lenei fale ma lenei maota, Amen. suafa o Iesu. Ia foi Amen. susuga Amen. Taitai.